عليكم. حبابنا صحابنا نتلاقاو في فيديو جديد اليوم اللي هي كومون دوموندي لا كارت سي سي بي ولا لا كارت ذهبية. بون يا بلان جون اللي يقولوا لي ناس كامل تعرف دير لا دوموند. سيت فيديو اي ديستيني بور لي جون اللي ما يعرفوش يديروا لا دوموند. فوالا نبداو. avant de commencer bien sûr la vidéo, merci de abonner la chaîne تاعنا. Bien sûr avec l'activation تاع la cloche هذيك باش يوصلك ديما جديد تاع لي فيديو تاعي. Bon, avant de commencer la vidéo, لازم يكون عندك حوايج اللي هما la carte d'identité ou la permis de conduire ou la passeport plus le CCP, numéro de CCP bien sûr avec la clé plus un numéro de téléphone qui m'est valide parce que tu vas recevoir un message pour valider la demande. Tout simplement, la demande elle est simple. On va tout simplement l'écran. On va écrire carte d'Habia. Bon, la connexion est chouillante. J'ai la carte d'Habia Algérie Post. Bon, on dit comme la plateforme هذه تخرج لكم directement في l'interface pour la demande. Bon, كاينين هنا des ongles هنايا كيما changer votre bureau de réception نوليو ليهم بعد statut commande, changer numéro mobile et imprimer votre reçu. Voilà. Donc pour remplir la demande, il faut juste remplir le numéro de CCP هنايا اللي فيه 10 chiffres. كان النيميرو تاعكم فيهم 8 chiffres ولا زيدوا 0 à gauche زيروات اللي تسمى من البلايص اللي يبقاو. ولا كان عندكم 8 chiffres زيدوا 0 في 2 0 في الاولين اكسيتيرا. ولا عندكم 7 chiffres زيدوا 3 0. لا كلي لو نون اللي هي النقمه لو برينون. هنا la pièce d'identité, tu vas choisir entre la carte nationalité, permis de conduire, passeport, avec le numéro, les dates de délivrance, اللي بتحمدوها لك تخيرها par واش هي الولاية ولا البلدية اللي يمدوها لك. فاليد هذه صالحة من إلى l'adresse bien sûr. هنايا l'adresse pour l'adresse bon عندنا نكتبو l'adresse قلت لكم de préférence تكون adresse اللي مكتوبة في السي سي بي بعد الايميل ونكتبو هنا النيميرو. لا كان عندك كان عندك جيزي موبيليز ولا اوريدو. هنايا لا ريجيون نكتبو لا ولاية. لا كان عندكم دايرة لا كومون اللي هي البلدية نكتبو لو كود بوستال bien sûr. pour la question secrète هذه la question secrète واش هي هذه en cas tu veux récupérer l'accès pour le ECCP تاعك. هذه من بعد نديرو عليها فيديو pour activer واحد l'option هكا اللي كيما تحب باغ اكزومبل كي صرا موفمون في لو كونت تاعك يبعثلك ان ميساج في التليفون. هذه من بعد نديرو عليها فيديو سبيسيال. دير لا كيسيون سيكريت هذه لا كيسيون ديرها باه on sait jamais tu veux récupérer l'accès demander لك la question secrète ولا en arabe c'est كلمة سحرية و شي با. لا ريبونس كتبها هنا وكاين هنا لو كود دو ليماج لو كود كابتشا هذا اللي هو ان ماجيسكول. هذا سا ديبون يتبدل ومن بعد تكا فاليدي ومن بعد فيزواليزي لي انفورماسيون تاكسبتي و تفاليدي بيان سور. ومن بعد يبعثلك ان كود في لو تليفون تاعك. جينيرالمون لو كود هذاك دي فوا يطول دي فوا ما يجيش. بون لا ما جاكمش الكود تعادوا لا ديموند من دار جديد باسكو سا مارش با. جونغ كي ما يجيكمش الكود لازم تعادوا لا ديموند ا زيرو. بون
il reste que هادوني من التحت. Changez votre bureau de réception. Qu'est-ce qu'on a la carte en cours de c'est-à-dire يديروا فيها قادر تبدل وين حتوصلك لا كارت ولا وين حترونوفلي لا كارت ولا اكسيتيرا. فوالا هنا تكتب النيميرو دو لا كارت اللي عندك وهنايا le numéro de téléphone bien sûr ou de valider. هذا نرجعو هنا statut de commande. Donc tu dis les inscriptions l'inscription pour c'est-à-dire tu fais la demande pour la carte d'habillage. تقدر هنا avec هذا le statut de la commande vérifier est-ce que le CCP تاعك هذا est-ce que راهو en cours ولا كاين un problème ولا في la commande s'il y a des réserves c'est-à-dire عندك مشكل quelque part. Toujours c'est la même procédure. تدخل le CCP تاعك تدخل numéro de téléphone تدخل le code هذا تكا validé يعطيك واحد genre le statut de la commande تاعك c'est-à-dire وين وصلت la commande تاعك. هنايا bon ça arrive ديما حنا نبدلو بزاف النومر تليفون تاعنا باه لي يدي النيميرو جديد تاعكم هذاك باسكو لي زوبيراتور اون فوا يروح لك النيميرو ما يعاودو يبيعوه ابخي جي با 3 mois ou 4 mois. Donc كي تشونجي لو تليفون تاعك تكتب لو ريب تاعك. لو ريب سي لو رelevé d'identité postale. لو ريب تاعك اللي هو يعطيك لو فورمات تلقاه en généralement في CCP. l'email وتكتب لا كيسيون سيكريت اللي حكينا عليها هذيك لا ريبونس. ancien تكتب l'ancien numéro de téléphone تاعك و nouveau numéro تزيد تعاود تكونفيرمي هنايا. après le code après يبعثولك un code في le nouveau numéro si les informations هادو كامل صحاح يبعثولك ان كود في النيميرو جديد اللي دخلتو من بعد دخل لو كود هذاك ومن بعد يفاليدا لو نوفو نيميرو. هادي كونسيرنون لو شونجمون تاع numéro de mobile ou imprimer votre reçu. Après كي تخلص لا كيما انا اكسبليكي في لا دوموند كي تخلص يعطيوك واحد لو reçu هكا تامبريميه وتغارديه عندك. لا راح لك هذاك لو reçu ولا نسيت ليميل تاعك باسكو اون فوا تانسكري يبعثولك لو ريسيبيسي هذاك في لو ميل تاعك. لا راح لك لو ميل ولا ما عندكش لاكسي بور لو ميل تامبريمي لو ريسو منه. بون هادي نورمالمون tout ce qui concerne la commande تاع la carte d'habillage on a expliqué comment le demander. On a expliqué aussi les onglets qui sont très importants. Changer le bureau de réception tag, vérifier l'avancement de la commande tag, changer le numéro de téléphone tag ou imprimer le reçu la commande tag. Normalement tout ce qui concerne la demande de la carte CCP. Si vous avez des questions comme des questions, merci تكتبوهم لي تحت الكومنتار وانا نجاوب عليهم avec un grand plaisir. اللي وصلنا هنا في لا فيديو دي merci pour votre patience. c'est vrai بالك طولت عليكم شويه mais on a expliqué presque le contenu تاع لا بلاتفورم هذه. دونك نتلاقاو في فيديو جديده. ما تنساوش toujours abonner في لا chaîne تاعنا pour nous encourager toujours de faire des vidéos haka pour expliquer aux gens comment faire les paperasses et surtout la carte d'habillage. C'est très important surtout qui par exemple voyager ou là donc tu as besoin toujours d'une carte اللي تكون عندك. voilà ما تنساوش toujours abonner في la chaîne تاعنا. نتلاقاو في فيديو جديده. لكن حبيتو تحكيو على un sujet comment faire une chose ou la demander une chose اكتبوها لي في les commentaires لتحت. وانا je fais une vidéo عليها. voilà merci ciao.